Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan ratusan orang menghadiri sosialisasi umroh wan haji nang diselenggarakan PT Indonesia Nasional Business di It Cantik Cafe and Resto di Jalan Pangeran Hidayatullah, Banjarmasin Timur. Berbagai promo diberikan untuk memudahkan warga sampai ke Baitullah. Di antaranya hanya dengan budget 26 juta rupiah sudah bisa melaksanakan ibadah umroh. Ratusan urang menghadiri sosialisasi umroh wan haji nang diselenggarakan PT Indonesia International Business di It Cantik Cafe and Resto di Jalan Pangeran Hidayatullah, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Sabtu 26 Maret 2022. Undangan nang hadir kada hanya datang dari Banjarmasin, namun ada pula nang datang dari beberapa daerah di Kalimantan Selatan ini mendapatkan tawaran kemudahan untuk ke Baitullah melakukan perjalanan umroh dengan biaya nang sangat mudah wan murah, dengan biaya nang cukup terjangkau. Bahkan kadada lagi menjalani karantina sehabis pulang dari ibadah. Kami mewajibkan ya setiap jamaah yang mendaftar di semua cabang itu harus membayarkan ke rekening perusahaan yang sudah ditunjuk. Jika memang belum tidak masuk ke rekening perusahaan, maka kami menganggap tidak ada pendaftaran tersebut. Ya. Direktur Utama PT Indonesia International Business Kalimantan Selatan, Lisa Yunita, wayah ditakuni Prima TV memadahkan berbagai promo diberikan untuk memudahkan warga sampai ke Baitullah, di antaranya hanya dengan budget 26 juta rupiah sudah bisa melaksanakan ibadah umroh. Bahkan hanya membayar 5 juta rupiah pun sudah bisa melaksanakan ibadah umroh, sedangkan sisanya dicicil setelah jamaah kembali ke tanah air. Lisa Yunita menyatakan, bagi pendaftar pertama sampai dengan 100 akan mendapatkan berbagai undian, salah satunya kendaraan roda dua. Kita juga mempromokan yang hadir sekarang mendapatkan undian dan juga untuk pendaftaran pertama sampai 100 mendapatkan undian sepeda motor Mio. Begitu juga sebaliknya dan berikutnya masih ada promo-promo seperti itu. Promonya apa aja, Bu? Bisa disebutkan, Bu? Salah satunya motor Mio juga dan lain-lain. Nggih. Bu, tadi ada kemudahan bagi warga tuh seperti apa, Bu, untuk umrah ini? Pembiayaan, pendanaan. Nggih, seperti apa? Untuk yang berapa? 3 tahun bisa, 5 tahun bisa. Dan juga DP-nya hanya 5 juta. 5 juta, jadi mereka sudah bisa umrah. Komisaris PT Indonesia International Business Kalimantan Selatan Nuruddin menambahkan, pihaknya kada hanya melayani umroh ke Baitullah, tapi jua melayani bagi warga yang ingin umroh Turki, Dubai, termasuk bagi warga yang ingin melaksanakan ibadah haji. Apa umroh apa aja lagi yang ada, Bu? Ada umroh Turki, Dubai, kita semua ada. Semua ada. Mau ke negara seluruh Indonesia juga ada. Artinya ini masyarakat hanya perlu mendaftarkan diri, semuanya dipersiapkan oleh travel, Pak, lah? Betul, semua dipersiapkan oleh travel. Kemudahan-kemudahan apa lagi, Pak, yang diberikan oleh travel, Pak? Ya, kemudahan daripada pengurusan paspor juga nanti kita urusin semua. Pokoknya intinya, apa pun yang terkendala daripada masyarakat untuk data-data untuk mendaftar umroh, kita akan permudah semua dan tim kita yang akan ngurus semua nanti. Jadi mereka tinggal daftar, langsung diuruskan. Langsung kita urusin semua. Ya, mudah-mudahan masyarakat juga bisa umroh semua ya. Maksudnya, kita bersedia untuk melayani mereka dan insya Allah kemudahan-kemudahan itu didapat di PT kita. Sementara itu, pendamping umroh, Ustadz Saifuddin menyatakan, sebagai pembimbing tentunya lebih mengutamakan keikhlasan dalam ibadah supaya ibadah yang dijalankan bisa diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari kita sebagai pembimbing, insya Allah kita lebih mengutamakan kepada keikhlasan di dalam melaksanakan ibadah. Kemudian, bagaimana caranya agar ibadah tersebut bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kita harapkan di dalam membimbing para calon jemaah umrah ini. Nah, nanti kan orang akan banyak, Ustadz. Itu kan seperti apa agar mereka tuh bisa nantinya taat aturan tuh, Ustadz? Itu tentunya ya lebih kepada kita mungkin untuk sebelum pelaksanaan umrahnya mungkin kita lebih banyak